Tinan tolu Sala ICU Horex Baucau abandonadu. Iha tinan 2022, governu instala no inaugura sala ICU iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, maibé to'o agora seidauk utiliza. Diretór Ezekutivu Horex Baucau, Claudino Ximenes, rekoñese sala ICU seidauk utiliza to'o agora tanba falta rekursu umanu, espesialista, enfermeiru no médiku jerál sira atu koloka ba ICU referida. Claudino Ximenes hateten, iha tinan kotuk Horex Baucau propoin rekursu umanu balun ba Diresaun Nasionál Ministériu Saúde, maibé la hetan aprovasaun, maibé Ministériu Saúde sei haruka fali ema na'in 17 ba Horex Baucau, kompostu husi enfermeiru, parteira no mós médiku. Sala ho ninia ekipamentu sira kuaze tinan tolu ona. Iha oitu governu ne'e mai inaugura tiha, 2022. Ami hein de'it rekrutamentu, ami-nia diresaun anteriór mós propoin hato'o, mas la konsege, rekursu ne'e, rekursu umanus ne'e mai, mai fali diresaun ida-ne'e, mas ami esforsu nafatin, esforsu nafatin, esforsu nafatin, mas la konsege rezolve. Foin daudaun, fulan kotuk, novembru, dezembru ne'e, Ministériu Saúde loke ona vaga ne'e, ita mós propoin ona ba ema sira ne'ebé mak ligadu ho ICU ninian ne'e. Espera katak ema, kuantidade ne'ebé ohin ha'u temi ne'e, sira bele mai finaliza fulan Janeiru nia laran, ita bele hahú loke ICU. Ita seidauk utiliza tanba rekursu ne'e. Tanba rekursu umanu. Rekursu umanu ne'e la iha ne'e mak ita seidauk utiliza. Família pasiente Carlos Sarmento hateten sala ICU ne'e importante tebes ba pasiente sira, maibé to'o agora seidauk utiliza, tanba ne'e husu ba Ministériu Saúde atu funsiona sala ICU ne'e. Observasaun ne'ebé maka ha'u haree sala ICU ne'ebé preparadu tiha ona, maibé seidauk funsiona, dala ruma rekursus umanus mak seidauk iha ka, tanba saida maka buat sira-ne'e seidauk la'o. Sala preparadu tiha ona, sala ICU preparadu. Agora oinsá bele fasilita pasiente ne'ebé maka emerjénsia liu, ne'ebé maka grave liu ne'e, loloos ne'e tenke uza ona, tenke funsiona. Maibé tuir ha'u-nia haree, tuir ha'u-nia observa, karik ita-nia rekursus umanus maka la iha ka, oinsá maka fatin ida-ne'e seidauk bele funsiona. Mais ou menus ha'u-nia haree hanesan ne'e. Ekipamentu sira ne'ebé mak daudaun ne'e iha sala ICU mak hanesan ventiladór, monitór, kama no mós ekipamentu sira ne'ebé ligadu ho tratamentu intensivu nian. Feliciano Venâncio Belo, GMN.